Ti neseser fer enn bilan, parski kreol inn fini ansegne pandan 6 an dan lekol primer e linn koumans ansegne dan kolez. Nou deza konn so sitiasion dan nivo tersier, me ti neseser fer enn bilan e anmemtan, apartir sa bilan la, fer enn prozeksion lor seki pou arive dan bann lane ki vini. Omoman nou ti pe diskite lor tem lazourne la, le rapor de l'Ombudsperson pou drwa zanfan inn sorti e nou agreableman sirpri kan nou trouv rapor la inn met laksan lor linportans servi lang maternel dan lansegnman, parski l'Ombudsperson poz enn kestion fondamantal, li dir, kan ou pe evalie enn zanfan, kan ou pe evalie so konpetans, eski vremem so konpetans ki ou pe evalie dan tel ou tel domenn, oubien ou pe evalie so konesans lingwistik an angle dabor? E donk, li donn plizier ka kot li demontre kot souvan nou pe dir ki enn zelev inkonpetan dan tel ou tel domenn, me anverite, li ena enn konpetans dan sa domenn la, me sinpleman ki se so konpetans an angle ki pe fer li defo. E donk, le drwa enn zanfan pou ledikasion, enn drwa fondamantal. Le drwa enn zanfan pou et respekte dan so lang maternel, se osi enn drwa fondamantal. E donk, kan nou pe dir lang maternel ek drwa zanfan pou enn ledikasion epanwi, nou pe konbinn sa de drwa la. Drwa pou ledikasion, drwa pou et respekte dan so prop lang. Eski ou pou lalang kreol o parlman? Mo pa zis pou, mo panse ki li bizin rant dan parlman, li pa normal ki langaz ki politisien servi kan li fer kanpagn elektoral, langaz ki politisien servi kan li fer konferans de pres pou li koz ek popilasion, langaz ki Premie Minis, Prezidan Repiblik servi kan zot adres zot ek popilasion, li pa prezan dan parlman. Se enn lot lang, de zot lang ki prezan dan parlman. Sa de lot lang la, angle ek franse, li bon ki zot prezan dan parlman, me li pa normal ki kreol li, li absan, parski se kreol ki vre langaz lepep morisien. Mo panse ki enn Morisien, kan li pe exprim li lor bann size bien delika, so expresion pli kler, pli evidan kan li fer li dan so prop lang. Donk, par sousi de klarte pou lexpresion e par sousi de konpreansion pou dimoun ki pe ekout li, mo panse nou bizin donn lokazion bann parlmanter ki swete pran laparol dan zot prop lang.